rikasi nga iyapa. Ini ruang lang agar kapur kabanta. Rikasi yapa karika iku arinku aja. Boleh syibun. Wat kelet kum ketu kapawar mene ini kenmau ya MP ujongi haki jingduai keji kenmau ikinaram jero parti bat duai boglei un ashisahangi ya kata kemensim kemenjinsur kemensim kebetulan betang nawi katong baga tagalong ban ai ke jingkerman nam tagi longdin ki mandin keji ongas ngotrat habang ikindu ibabun ki pada kyong ba ni kershan ni voice of the people party mdai bengi kwa yangi hindai nam tagi khon kikti ki jongi ai pakata kanrong haga jimut ke jibhat jongi wete blayon tu khui bi baro kublai shibon kublai shihajanu how Ngin pertapra ulanangila wat hari India baru kowe ngin